Maupay nga adlaw mga bata. Kumusta kamo yana? Adi naman kita han aton bag-o nga leksyon. Andam na ba ka mahibaro? Maupay kun sugad. Ug sa kita kumadto han aton bag-o nga leksyon, may ada ko anay igpapabuhat ha iyo. Magpapakita ako hin mga letra. Kikitaon niyo ngan titigamnan. Kay kahuman, may ada ko igpapakiana ha iyo. Andam na ba kamo? Maupay kun sugad. Ansyahan nga padis. An ikaduha nga padis. An ikatulo nga padis. An ikaapat nga padis. Nan an ikalima nga padis. Natigamnan ba niyo? Sige, buhaton na naton na adi. Ma-thumbs up kamo kung ang kada padis magparehas nga letra. Ma-thumbs down naman kung diri-hira magparehas nga letra. Ansyahan nga padis. Thumbs up o thumbs down? Makarit, thumbs up. Kay magpadis adto hira. Parehas hira letra A. An ikaduha nga padis. Thumbs up o thumbs down? Sakto, thumbs down. Kay diri hira magparehas nga letra. An usa letra A, an usa letra N. Ikatulo nga padis. Thumbs up o thumbs down? Makarit, thumbs down. Kay diri gihapon nira magparehas nga letra. An usa letra G, an usa letra O. Ikaupat nga padis. Thumbs up o thumbs down? Tama, thumbs up. Kay parehas hira letra O. Ikalima nga padis. Thumbs up o thumbs down? Makarit, thumbs up. Kay magparehas hira letra I. Yana, may ada ko naman mga ladawan nga igpapakita ha iyo. Matuk daw kamo kung ang ngaran han ladawan nagtitikang hintunog nga O. Malingkod naman kamo kung ang ngaran han ladawan diri nagtitikang hintunog nga O. Andam na ba kamo? Sige, tikangan na naton. Syahan nga ladawan. Okra. Ikaduha nga ladawan. Obispo. Ikatulo nga ladawan. Isda. Ikaupat nga ladawan. Oso. Ikalima nga ladawan. Ayam. Nabuhat ba niyo hiniksakto? Magkarit kamo kung nabuhat niyo hiniksakto. Pakatian ko mga kalagariyon. Yan na naman,
Magpapakita ako hin mga ladawan. Kikitaon niyo an kada ladawan. Ngan maghahatag kamo hin pulong kung ano an iyo mahisisiring han ladawan. Aadi an siyahan nga ladawan. Ano an iyo mahisisiring hini? Tama, an ladawan nagpapakita hinusa nga parag baligya. Kitaan naman ini nga ladawan. Ano naman an iyo mahisisiring hini? Makarit, usa ini nga merkado nga may ada mga derodilain nga paninda. Magkarit gud kamo mga bata. Yan na naman, may ada ako istorya nga babasahon ha iyo. Ano pa adto ang kaangayan niyo buhaton kung hi teacher nagbabasa hin istorya ha iyo? Nahinunomdom pa ba kamo? Tama, kung hi teacher nagbabasa hin istorya, nalingkod hin tuhay, ngandan mamati hin maupay. Yana, kay nakalingkod na kamo hin tuhay, aadi na iton akon istorya nga babasahon ha iyo. Pamati hin maupay. Hitatay Tonyo. Ginsurat ni Jovelyn A. Makawili, gin-drawing ni Ryanona J. Fabular, ngan graphics illustrator Romeo Clayton Sodario. Mga bata, ano man it iyo mahisisiring hini nga ladawan, hini nga istorya. Sakto, an usa nga tatay aadto ha merkado. Kay hiya parag baligya. Nakakadto na ba kamo ha merkado? Wow! Maupay kun sugad. It akon istorya yan ha. Bahin hin usa nga tatay nga parag baligya ha merkado. Pamati kamo. Parag baligya hitatay Tonyo. Parag ano hitatay Tonyo? Tama, parag baligya. Ano pa adto an usa nga tawag han parag baligya? Makarit, tindero. Adlaw-adlaw nakadto hitatay Tonyo ha merkado para magbaligya han iya mga paninda. Nakain hitatay Tonyo adlaw-adlaw? Sakto, nakadto hiya ha merkado. Hatindahan may baligya hiya nga isda nga tamban, tarong, toyo, ngandamo pa nga mga paninda nga barato. Ano ang mga paninda ni Tatay Tonyo? Makarit, may isda nga tamban, may tarong, may tuyo, ngandamo pa nga paninda nga barato. Hitatay Tonyo ang nagbubuhi han iya pamilya. Samtang nagtitinda hitatay Tonyo, an iya asawa ang nag-aataman han ira mga anak ngan panimalay. Hinuan bilin ha ira panimalay kon hitatay Tonyo aadto ha merkado? Sakto, an iya asawa. Nabulig ang ira mga anak nga hitina, tanya, tiban ngan tibo han mga buruhaton habalay. Salit malipayon hitatay Tonyo.
hirahin o daw adto ang mga anak ni Tatay Tonyo. Makarit, Hitina, Tanya, Tiban, ngan Tibo. Naruyagan ba niyo ang istorya? Maupay kun sugad. Maupay ba nga tatay, Tatay Tonyo? Tama, maupay nga tatay, Tatay Tonyo. Pero kay ano man niyo nasiring nga maupay nga tatay, Tatay Tonyo? Makarit, kay Tatay Tonyo nagtatrabaho parahan iya pamilya. Parihas ba it iyo mga tatay kan Tatay Tonyo nga nagtatrabaho para iton iya pamilya? Wow! Maupay iton! Kitaon otro naton, ini nga ladawan. Hinupaad to inihiya? Tama, Tatay Tonyo, nga usa nga paragbaligya o tindero. Pamatii daw, ansyahan nga tunog, hangaran ni Tatay Tonyo. Tatay Tonyo. Tatay Tonyo. Ano ang siyahan nga tunog? Sakto. T, t, t. Luwasa daw niyo ang tunog? Utrahon pa naton. Magkarit mga bata. Asya ini ang letra nga may tunog nga letra T ang ngaran hini. Ano utro ang ngaran hini? Sakto, letra T. Yana, gusto ko panhinumdumon niyo ang mga pulong haaton istorya nga nagtitikang hin letra T o may tunog nga T. May nahinumduman ba kamo? Sakto, may dahadto tamban nga baligya nga isda ni Tatay Tonyo. May ada gihapon tarong nga baligya hi Tatay Tonyo. Ano pa adto? Makarit, may ada gihapon adto toyo nga baligya hi Tatay Tonyo. Ngan syempre, ang ngaran ni Tatay Tonyo nagtitikang gihapon hin letra nga T. Ngan syempre ano, ang iya mga anak nagtitikang gihapon hin mga letra T ang ngaran. Hitina, Tanya, Tiban, ngan Tibo. Magkarit good ka mo mga bata. Pakpaki naman ang iyong mga kalagalingon. Yan na naman mga bata, gusto ko mangita kamo haaton palibot hin mga butang nga iton ngaran nagtitikang hintunog nga igpapakita niyo nga igsusumat haakon kung ano iton nga iyo mga nahibilngan nga butang. Andam na ba kamo iton aton pagbubuhaton? Sige, tatagan ko kamo hin usa ka minuto. May ada ba kamo mga butang nga nabilngan nga sugad hini? Maupay kun sugad. Mga ano inihira? Sige daw, kitaon naton. Ano adto inihiya?
Sakto. Tahar. Ang tahar nagtitikang hinletra T nga may tunog nga T. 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 Adi naman hiya. Talinga. Ang talinga ba nagtitikang hinletra T? Makarit. Ngan may aday ni tunog nga T. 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 Ano man liwat ini? Tama. Tudlo. Ang pulong nga tudlo nagtitikang gihap hen letra nga T nga may tunog T. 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 Aadi pa. Ano man liwat ini? Makarit. Tamsi. Ang pulong nga tamsi nagtitikang gihapon hin letra nga T nga may tunog nga T. Aadi pa inusa. Ano man liwat ini? Tama. Tanom. Ang pulong nga tanom nagtitikang gihapon hin letra T nga may tunog nga T. Magkaritgod ka mo mga bata. Pagpakinaman ang iyong mga kalagayan. Yan na naman, may ada kita group activity. Asya lagi hapon iton aton mga grupo. Ansyahan nga grupo, magdodrawing kamo hin mga butang nga iton ngaran nagtitikang hintunog nga T. An ikaduha naman nga grupo, maggugunting kamo hin mga ladawan nga iton ngaran nagtitikang gihapon hintunog nga T. Ha mga old magazines nga akon igahatag. Ang ikatulo naman nga grupo, maghihimo kamo hin letter T mosaic. Andam na ba kamo iton iyo pagbubuhaton? Maupay kun sugad. Kahuman niyo pagbuhat han iyo tagsa-tagsa nga buruhaton, matawag ako hin usa nga bata para maghatag kung ano or magyakan kung ano ang iya mahisisiring han iragin buhat. Yan na naman, para han iyo tagsa-tagsa nga buruhaton, maggugunting kamo tikang ha-old magazines nga akon igahatag hin mga ladawan hin butang nga iton ngaran nagtitikang hintunog nga T. Igpapadikit niyo ha papel. Kahuman niyo, igsusumat niyo habogos nga klase ang mga ladawan nga iyo nabilngan. Yana, maghahatag ako hadi nga buruhaton. Iyo kukuluran ang mga ladawan nga iton ngaran nagtitikang hintunog nga T. O letra T, ansyahan nga letra. Para naman, han iyo buruhaton habalay, magmumulay kamo han aton mulay nga I spy with my eye. Mamimiling kamo hin mga butang ha iyo balay nga iton ngaran nagtitikang gihapon hintunog nga T. Iyo titirukon ngan igpapakita ngan igsusumat kanda iyo mama o papa o iyo mga kabugtuan kung ano iton nga mga butang nga iyo nabilngan. Naintindihan ba niyo iton iyo bubuhaton? Maupay! Din hinahuman an aton leksyon yan nga adlaw. Hinaot unta, damo ano yun nahibaruan. Nagpapasalamat ako han iyo pamati ngan pagpartisipar.